It affects the local person who cannot afford to fuel a car, who cannot afford to do anything. Diza Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV agarikwotsya. Webare munonga Asiimwe Desire Kagyezi ahabw'amahurire ago kandi tweyongyerayo omu maisho hoona Honourable Ssemujju Nganda yarugayo yajumirira ba minisita abarikuza okwe bakabura kufayo aha mirimo yaabo reero bakiheza bakaza omu ishengyero bakatandika kushaba gavumenti kubongyeza emishara yaabo. Nagira ngu bashemereire kugira enshoni aha maisho batakashaba kwongyezibwa omushara batakozire emirimo ei bashemereire kuba nibakora. Ka tubireebe. That in that financial year with supplementary included the total budget was 52.5 trillion. That's the total budget that you parliament approved with the supplementary. But there was only 43 trillion. That is the financing that was realized at the end of the financial year. You first approved the budget of 48 trillion, then you had 4.4 trillion in supplementary, making the total budget 52 trillion. But the financing available, money from taxes and borrowing, was actually 43 trillion. What the Auditor General is warning this parliament against is that each time you pass a supplementary here, you give a license to Honorable Musasizi and his group to remove money from items you have approved and use it on their new priorities. That's what the Auditor General is saying. That's point number one. So approve this supplementary knowing that the money you approved earlier, first of all, the funding itself will not be realized because by the end of the third quarter for this financial year, URA had collected just about 20 trillion out of a 29 target, 29 trillion target. If they work so hard, maybe they will make them 23. So what the Honorable Musasizi will do is to remove money from the earlier priorities and then fund his new priorities. That's what will happen. Issue of EACOP. The issue of EACOP was actually unforeseeable because, as you all know, the financing model for EACOP was clearly to be done by our partners. Unfortunately, because of the change in the world, in the world order and economic setting, we have been required to put in equity. It was not known to us at the time we passed the past budget. On AFCON, on AFCON, the biggest requirement is actually a complication coming from my office. The contracts are available for me to sign, and I'm requiring the Ministry of Education to show me the source of fund before that contract can be signed. If Parliament is happy to wait until next financial year, the problem is we will lose timelines in as far as the deadlines to meet that. Unfortunately for me, the law doesn't allow me to approve a contract for signing without knowing the source of fund. So those are some of the reasons why we are here at this time. Maybe as one of the prerequisites of us hosting AFCON was that we had to win CHAN. We had to win CHAN, which CHAN we just won last Friday. So now that we have CHAN, then we shall have AFCON. Thank you very much, Right Honorable Speaker, for your, for your support and addition. As I conclude, I just wanted to... I, I am not debating, but I own a club in my school, which is one of the best clubs that is even representing the country in, in China. 10 days ago, you brought a supplementary here. Now, after 10 days, you come running. Oh, wait, there is another one here. And you are my ministers. Each one of you will be in Luzira. That's where the warrant of detention will find you. So can I, Madam Speaker, I said I want to register my opposition to this motion, and those are the reasons. And these ministers, because you're also ministers of Uganda, these mistakes you make today, when this government has gone, one by one, you should walk to Luzira. We'll find you there. Thank you very much, Madam. Diza Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV agarikwotsya. Wewe Webale munonga Desire Asiimwe habw'amakuru ago. Beitu kandi erizooba ryari eizooba rya kashatu erya Light Up Ankole kwiha etandika obu yatandika orwakabiri ebiro 14 eizooba n'ebiro 15 kandi engiri yagyendera kimwe omu maisho okweteisa okwegaruka kwongayo Nkole omu mikono ya Ruhanga ebintu byona byagyenda kurungi hariya aha kishaayi Boma kandi erizooba kyaba kiri ekiro eky'okushabira ebika hamwe n'enganda zoona ez'omuri Nkore n'okutwarira hamwe hoona. Kandi ebika byona omuri Nkore byagarukira Mukama, byagaruka byahongwayo ahari Ruhanga omwe wenka, kugira ngu baramye eiziina rimwe ryonka, niryo eiziina erya Mukama waitu Yesu Kristo. Ka tubireebe. Abainika N'okugira ngu bakyandiikire kuba ababanika, beitu n'abainika, abataizi, abaishikatwa, abayanzi, abo t'abayangi, hariho n'abaranzi, abanyabigugu, abanyakafunjo, abakungu, abatende, heereza ondiijo. Naaba ningira. I was saying. Ekigambo abagahe. The word Abagahe. Ni umbrella y'enganda zoona eziri omu Bagahe. Is the umbrella of the all the clans that are under Bagahe. Ako n'akasorya omu Ruganda. So it's. Kwonka ku okukwata ekipapura ngu Abagahe. If you get a paper called Abagahe, Itwe no. nitwenda Abayombwa, Abasingwa, Abasiita. Abayombwa. Ku turatandikye You are going to kweteisa. hold that on your chest. Ekyo noija kukikwatira omu kifuba kyawe. As the priest of that tribe, of that clan. Nk'omunyamurwa w'oruganda orw'okwitsi. You just put it on the chest like that, it's enough, Kikwatire you omu don't have to. kifuba. Okay? Father, we stand here today Tataitwe, twayemerera aha eri to izooba constitute an altar okutaho eitambiro for the land of Ankole. ery'ensi ya Nkore. We who are standing here Twayemerera aha are the priests nk'abanyamurwa whom you have chosen from among men abu otooraine omu baingi to represent your people before you, a holy God. okujwekyera abantu boona omu maisho gaawe Ruhanga We ask Orikwera. that the prayers that are done here Shaba ngu eshaara eziraakorerwa aha this morning and afternoon omu kasheeshe aka n'omu ihangwe will be eri heard by you. Ozihurire. This is the land you loved. Egi n'ensi ei This is waakunzire. the land you visited. Egi n'ensi ei This is the land waataayaayire. that respected you, Egi n'ensi ei yaakuhaire ekitiinisa, responded to you, eyakwetabire, honored you. eyaakuhaire You have ekitiinisa, loved this land. ogikunzire. Today the land is coming back to you Eri izooba twakugaruriza ensi in egi unison, omu bumwe, returning in repentance. turikugaruka omu kweteisa. You promised Okaraganisa that when you return to me, ku murangarukire, I will return to you. naanye niinyija kubagarukira. We are returning to you Mbwenu twakugarukira as the land of Ankole. nk'ensi ya Nkore. Father, Taata, as we stand here today, can we hold our hands? As we stand here today, tukwatane omu ngaro itwe abari kunu we ahaiguru. stand as priests, Twayemerera nk'abanyamurwa, priests of this land of revival, abanyamurwa b'ensi ya the land of Revival, Ankole, ensi ya the Nkore, land that you loved, ensi ei the waakunzire, land that responded to your call, ensi eyaayetabire okweta the kwawe, land that turned to you in total complete revival. ensi eyaakwetabire ekakugarukira omu We have kugaruka seen your busya. love. Twareeba We rukundo have yaawe, seen your grace, tureebire embabazi zaawe, but we have been unfaithful kwonka titubaire for a beesigwa long time. okumara obwire Our bwingi. children have been unfaithful. Abaana baitu bakubaire That's why we have beesigwa. come today Enshonga eri izooba in total twija humility omu and bucureezi, total omu repentance. kwetiisiza May you kimwe. hear today Mukama ohurire eri izooba. as we repent. Ahabw'oburugo bwaitu bwona, mbwenu eri izooba nitwija omu maisho gaawe, okukomooka hoona ahu turikuruga, abarikukomooka Mitooma, ebika byona ebiri omuri Mitooma, abamwe tukakuhabaho. Mbwenu eri izooba nitwija omu maisho gaawe, twaramya twaramya emizimu, twaramya ebitooma, twaramya emigyera, nitureeta buri kika kyona ekirikukomooka omuri Mitooma, nitweteisa ebi byona, nitweteisa obutsibuko bw'ekibi bwona. Mukama otusaasire, otwozye n'eshagama yaawe. Taata omunyambabazi otaaho, turikwija omuri ntungamo Mukama, tukatsigaho kwemerera ahu tushemereire kwemerera. Twaramya emiti, twaramya ebiti. Mbwenu eri izooba Mukama, ahabw'ebika byona ebirikukomooka omuri ntungamo, nitweteisa ebibi byaitu byona. Abanyashema Mukama, twatsiiba omu bishozi bya Kyangyenyi, twaza omu mabaare ga Mirejwa, twasherurayo obutungi, twasherurayo amaani. Twatwarayo ebika byaitu Mukama. Eizooba eri nitubyihayo omu strongholds ezo. Erizooba eri nitubyihayo okwo ahu twabitaire. Nitureeta ebika byaitu Mukama. Okwo yoona ahu tutwire ebika byaitu, tukabikwasa abacwezi, tukabikwasa abarangi, tukabura kutoora omuhanda oguhikire. Erizooba Ruhanga waitu, reeba Ruhanga nitweta nka Ankole Mukama. Tumanye ngu Rubirizi etwire ebika byingi byatwara omu nyanja. Twatoora omu nyanja za Rutoto, twatwara omu nyanja za Kyambura. Eri izooba buri kika kyona nitukiiha ahansi okwo Mukama nitwangira ahu tuhabiire omu butahurira. Twasheesha eshagama omuri Isingiro, twasheesha eshagama ey'omu burungi buhita eiguru. Omu nyanja y'amate n'eshagama, nitushaba ngu Mukama otusaasire okwo ahu twayejumikiririire, okwo ahu twahindwire amaziina tukagahindura. Mbwenu eri izooba Mukama, nitumanya ngu ebika byaitu byona bityo tukateerwaho ebitoomu itaaba. Nitumanya ngu hakariyo buri kika kya buri itaaba aha. Taata, nitwija omu maisho gaawe, nitweteisa ebibi byona. Ebi twakoreire itaaba turi omu mwanya ogu turiyo nituteekateeka. Eishabo ribe rimazire emyaka 107. Eri izooba shaba Mukama aritusaasire, atusaasire obutegyeki bw'omwirima bwona obu twagiiremu. Hariho ekibi kirikukuteganisa, ekibi eki ogiire kureka kikanga. Ekibi kibaire ekibi ahariiwe, ekibi kyatabura eka yaawe, ekibi kyatabura abaana baawe, ekibi okabe nobuurira engiri kurungi kwonka ekibi nikyanga kikubandika. Mbwenu omu iziina rya Yesu, buri muntu, buri muntu yetiise ekibi kyawe ekyo. Kandi ninkushaba okyetiise. Ahakuba waaba otatekyetiisize, Sitaane naija kuguma naakitemberaho, naaguma naakubandika, naakuteera entuure. Naaguma naakuremya okushaba, naakuremya okukora omurimo gwa Ruhanga. Nooreeta orutaro ahashemereire kuba hariho obusingye. Ahu twakubaire nitugyenda omu maisho noogaruza enyima. Ekibi, ekibi. Niinyenda kukushaba kandi Ruhanga ekibi eki akikwateho. Gaaba gari amaryo. Agakwateho kandi agakwateho kandi agasaasire. Bwa buryo okwekunda, okwekunda okurengire okwekunda, okubaganisamu abantu, okubura embabazi, okubura rukundo, eitima, eitima. Nyenda kukushaba eki ndagambe kyona n'eki ntagambire, kwonka eki orikumanya okwe, oyemerere ogire oti, Mukama Ruhanga okinsaasire. Okinsaasire Ruhanga ku araakikwateho. Obubi, strife, disobedience, okuhakanisa buri kintu kyona, okubura okugoma, ekibi ky'okubura okwikiriza, ekibi ky'okubura kumanya, ekibi ky'obugomi nikikira eky'oburogo. Mukama kikusaasire. Stubbornness. Being stubborn Ahu okuza hoona stubborn omu maka ori stubborn omu ka ori stubborn omu kanisa ori stubborn you are stubborn everywhere omu iziina rya Yesu ekibi kya stubbornness kirugemu tukine omu iziina rya Yesu atusaasire ekibi ky'okubiiha cheating okwiba Ahabwaki abantu nitwiba? Twiba esente z'ekanisa. Ndiza Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV aha Kishaayi Boma. Nituza kuguma nitukwongyera kukureetera amakuru goona agarikukwata aha kiteerane eki ekya Light Up Ankole for Jesus omu biro ebi byona okuhitsya ebiro 18. Beitu kandi ijuka Ebiro 18 nitwija kuba twine Purezidenti w'eihanga eri hamwe n'omukyara we omukundwa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, Revuranda hamwe na maama waitu Janet Kataha Museveni barikubaasa kwija nabo okutwegaitaho omu ruteerane oru orwa Light Up Ankole for Jesus. Ijuka orikukurira oruteerane oru ni First Daughter Pastor Patience Museveni Rwabwogo n'omushaija we Odrek Rwabwogo. Nyenkyakare nikiija kuba kiri eky'amaani otakafeerwa. Irukanga iwe otakahikireho ahabw'okuba ekintu kiriyo nikitogota kitafundikiire. Mukama akuheereze omugisha waaba noija. Tweyongyereyo omu maisho. Orikukora aha by'eby'obutegyeki omu ofiisi ya mukuru w'eihanga, Ow'ekitiinisa Robert Rwakandare yaashaba abazaire kukuriza abaana baabo omu diini baaba nibenda kukura gye kandi bakure baine emicwe mirungi. Naagira ngu eki nikiija kuyamba eihanga okubaasa kutunguuka n'okugira abaana abaine emicwe mirungi n'emitwarize mirungi kandi nyentsya bakaija bakahinduka abeebembezi b'omugasho. Ka tubireebe. Orikujunaanizibwa aha by'eby'obutegyeki omu ofiisi y'obwa mukuru w'eihanga okw'omu rurembo rwa Kampala, Ow'ekitiinisa Robert Rwakandare hoona yarugayo n'okushaba abazaire nangwa n'okubahiga okwetoorora eihanga rya Uganda ryona okubaasa kukuriza abaana baabo omu diini nangwa n'okubakuza baine emicwe mirungi okureeba ngu obundi ekitiinisa ky'ekanisa kyagumaho kandi abaana abo baakyombeka kurungi nk'obwa hatiiya okukiraho nikigyenda omu maisho. Nintwara omugisha ogu kubanza okusiima Ruhanga ahabw'engiri ya Revival eyatandikiire omu region ya Western region ninga Nkore ahakuba engiri ya Revival ekatandikira omu region ya za kunuya. Mbwenu ninsiima munonga kureba ngu engiri egi ahu yatandikire n'abagitandikire haine ahu ehiire eihanga kandi haine ahu eritwaire. Nyijuka na President Yoweri Kaguta Museveni ari aha mirandira y'engiri egyo eya Revival kandi kureba ngu yaguma nagisapotinga nagyongyerayo nigo magingo aga. Mbwenu ninsiima munonga Purezidenti wa Uganda akaba hatari busingye n'ebintu nk'ebi tibikubaasa kubaho. N'okushaba nk'oku nikubaasa kugumirwa ahakuba gavumenti mbi terikumanya kanisa, gavumenti mbi terikumanya kuruseedi. Mbwenu nitusiima munonga Purezidenti wa Uganda ahabw'omurimo ogu arikukorera eihanga. Nsiima n'enyikiriza zoona omu ihanga okwegaita ahakuba okwegaita nigo maani. Ruhanga waitu n'omwe, oba ori omunyakaturiki, oba ori omurokore, oba ori omuri ki, nyowe ninsiima munonga. Bishop Silas kureeba ngu engiri ye yoona nebuurirwa ahatarimu kusosora bantu. Aha na nintaahamu nareebaho kabira nyingi zoona nanka amadiini goona gagari aha. Mbwenu eki n'ekintu kikuru munonga omu ihanga kureeba ngu obusingye mbwenu iwe ori okwo okagira oti nyowe ndi ow'enyikiriza egi tinkukwatana naaba nooba noohaba. Twena Ruhanga waitu n'omwe twine okukwatanisa mbwenu nsiima na munonga na purezidenti hoona tinkubaasa kureka kusiima purezidenti okuteekateeka gye abaana. Washanga nk'omwana wa purezidenti wa Uganda Ari aha naaraara naatsimba amaju naayeshengyereza Ruhanga, omwana wa purezidenti. Kandi shi iwe? Hati oije mazima iwe waareeba ngu omwana wa purezidenti naayehayo munonga omu maisho ga Ruhanga. Mbwenu abazaire n'obuvunaanizibwa bwanyu okuteekateeka gye abaana. Okuteekateeka gye omwana waawe omukurize aha musingye murungi, eihanga nitunga abeebembezi ba nyencakare kandi ab'omugasho. Mbwenu abazaire muze kuteekateeka gye abaana baanyu, muze kworora gye abaana baanyu mubakurize aha musingye murungi. Purezidenti akozire omurimo gwe. Byona, Ow'ekitiinisa Robert Rwakandare yaabigamba obu yaaba naaganiira n'omunyamakuru waitu omu ruteerane orwa Light Up Ankole aha kishaayi Boma omu rurembo rwa Mbarara kandi hoona Robert Rwakandare yakozesa akagisha aka okubaasa kurugayo n'okweta abazaire boona okugira ngu omwana yaakuriire omu diini hoona emicwe mibi harimu oburi bw'enguzi n'ebindi bintu takabaasa kubikora ahabw'okuba naaba naatiina Ruhanga weye. Mbwenu tubitware nk'ebintu bikuru, ab'eishe-emwe Abanya-Uganda abatuhurikiize, tubitware nk'ebintu bikuru nk'omwebembezi wa Uganda oku ateekateekire famire ye, naiwe n'obuvunanizibwa bwawe okuteekateeka gye abaana. Waateekateeka gye omwana, eihanga niriza kutunga abeebembezi barungi. Beitu waateekateeka kubi omwana, eihanga nirigumirwa kandi ritunga abeebembezi babi. N'abarikuhurira barikurya enguzi n'abazaire oku orikuba omuteekateekire. Waaba oteekateeka gye omwana waawe, eihanga niritunga omwebembezi ow'omugasho. Omwebembezi oteekateekirwe gye takutemba meeza. Omwebembezi oteekateekirwe gye takushoma kanisa. Takushuma kanisa okashanga nagarura ebigambo ninga akiza omu kanisa okashanga nagicumbagiza. Mbwenu abazaire tuze kuteekateeka gye abaana baitu, tubakurize aha musingye murungi, tubakurize aha kukora ahakuba Baiburi negira ngu otakukora tagira eki yarya. Ndyabaheereza omugisha emirimo y'emikono yaanyu. Iwe nookora ki eki Ruhanga arikukuheeramu omugisha? Engiri ni nungi kandi ninsiima na munonga na purezidenti kugira ngu engiri tekukoma aha kushaba kwonka hariho n'okukora. Ahabw'okuba Ruhanga otakukora tagira eki yarya. Mbwenu okushaba tikikuza kugira eki wakora. Okagira eki wakora kikayambaho n'ekanisa ekagyenda omu maisho. Mbwenu ninsiima munonga oruteerane oru nimanya ngu ni kikuru haine eki rwayongyeraho. N'ohurikiize naiwe otari aha, naiwe ahu ori n'ekanisa omu maisho gaawe. Mbwenu mworore gye abaana, eihanga eri obu riratunguuka rikagira abeebembezi abaragasire eihanga. Yayongyera n'okusiima abo boona abaatandikiraho ediini ya Revival aha omu kyanga ekya Ankole ahabw'okugira ngu hoona ekintu ekyo Kikareetaho enkwataganisa kandi nangwa kitwire kitaireho ekyanga kya Ankole okubengyeya nk'enyonza. Ab'eishe-emwe, nitusiima munonga abazaire abaatandikire engiri ya Revival omu ihanga omu. Nigo maani g'obwire obu. Ekanisa ekozire omurimo muhango omu ihanga omu kureba ngu yaaguma ritebeekaine kandi riine obusingye. Obusingye buriho omu ihanga kwonka obusingye bukozeise ota kureba ngu waabutungamu? Desire Asiimwe Kagyese ahabwa GNTV aha Kishaayi Boma. Werenunga Desire Asiimwe Kagyese ahabw'amahurire ago okuruga Boma Grounds. Nyongyera garuka kubamanyisa ngu nyenkya kare turiyo. Kutandika na shaaha ibiri z'akasheeshe okugyendera kimwe mpaka omu mwabazyo shaaha ibiri. Beitu kandi nitwija kuba twine Pasita Odrek Rwabwogo nawe naija kuba nagamba naitwe eizooba rya nyenkyakare hamwe n'abashaija n'abakazi mbwenu tweshangye Booma nyenkyakare otafeerwa. Twayeyongyerayo tukaza omu disiturikiti eya Rubanda, abashuubuzi b'emondi omuri Rubanda bariyo nibooreka enshonga zaabo n'okwetomboitwa twabo barikugira ngu hariho ebirikwenda kumaraho bizinesi zaabo nk'okukira munonga emondi kuguma neshuuma omu beeyi neyongyera kugwa akatare. Nibagira ngu eki nikiberarikiriza munonga ahabw'okuba nibareeba batakiine eky'okukora kureka nibashaba gavumenti okubayamba kurabira omu beebembezi baabo. Ka tubireebe. Abahingi b'emondi abarikuhika bibiri okuruga omu byaro aharimu ekya Murambo LC1, Bubare Town Council byona ebirikushangwa omu disiturikiti eya Rubanda hoona baarugayo n'okushoboorora enshonga zaabo ezitwire nizibashaasha nk'abashuubuzi b'emondi barikugira ngu obwa hatiiya haagira ekyakorwa obundi tokaamanya okushuubura emondi kukabaasa kugira akasente kandi nabo abahingi aba oshange obundi baagiramu akasente n'abaana baabo baareebeka kurungi. Appeal to them to always sell their potatoes in kilograms rather than selling them in sacks because when you sell in kilograms you determine most of the times you determine your own price and you get a higher profit. Bwegutiya turaferwaga munonga ahabw'eshonga ou wapima nawe yakuseera kwonka waguza mu kiro ahabwa kiro oragyenda onanuukire eki warenda okibone. Mazima turaguza mu bwingi turasharukaga munonga turasharuka munonga eguniya eguniya ei turaguza eraba erimu eguniya ibiri kwonka naaza kwetegyereza ahari kiro oragoba oheere omwana ohurire nawe waatunguuka omu ka yaawe. Nibagamba ebi bwanyima y'omushomo ogurugire kugatebeekanisibwa ahari abo abashuubuzi b'emondi boona omu disiturikiti eya Rubanda ogwabaire gwebembeirwe ekitongore ekirikumanywa nk'ekya Delphi eki ekirikuruga omu ihanga erya Budaaki kandi hoona ekirikujunaanizibwa aha kushomesa abantu engyeri y'okuhingamu obumonde nangwa n'okureeba oku bwakubaasa kukura okwetooroora eihanga ryona erya Uganda. Omu bantu abu tubaasize kugaaniira nabo harimu Jackson Bagambe, Jean Tukamushaba kandi hoona nangwa na Doreen Twinobusingye. Boona baarugayo n'okworeka enshonga zitari zimwe na zimwe barikugira ngu obwahati obudeeya bw'emondi tibwakiine kasente kahango akarikurugamu ekirikureetera obushuubuzi bw'emondi bwagira akasente kakye. Mbwenu okuruga enyima twaba twine obutamanya, okyahinga omusiri beijo bari bashuubuzi omu mwanya gwa kiro nka igana atwara nka igana ataano kandi akuha akasente kakye. Mbwenu hati twegire ngu naitwe tugurize aha kiro ahabw'okuba n'embibo ei turagura turagiguraga aha kiro. Mbwenu waagura aha kiro kandi iwe otagurize mu kiro oshanga iwe omuhingi orafeerwa omushuubuzi ariwe aragira ki? Timothy Twinomukama ogwo orikukora nka Project Manager ahabw'ekitongore ekirikumanywa nk'ekya Delphi Uganda omu disiturikiti eya Rubanda hoona narugayo n'okworeka obutashemererwa bweye arikugira ngu obwahati enshonga zitari zimwe na zimwe ziremeise abahingi b'emondi okubaasa kutunga akasente nangwa n'okufeerwa ebintu by'amaani obwo bagyendereire kugira ngu nabo bakaatunga eky'okwebaisaho nangwa n'ekyokurya. Sacks is not really a standard measure uh, when it comes to marketing. You really find a situation where a sack was made to stop at a certain point, but then in a season, so they join two sacks. In that, you're not selling actually a sack, you're selling two sacks, and this person will buy it as a sack and probably offer you uh, a price for a sack when actually he has taken beyond one sack. So for every uh, for, uh, for a farmer, for every three sacks he sells, uh, he actually has sold uh, over uh, about five sacks. So in that, the farmer makes a loss of two sacks. So the ideal thing and what we are teaching our farmers is that, okay, fine, let's change the narrative. Let's sell our potatoes in kilograms, and that's why we brought uh, on board an off-taker, Sam's Food Industries, that makes crisps, crisps who actually buys potatoes uh, in kilograms. Omunyamakuru waitu yaatunga akagisha kugaaniiraho na bamwe aha bashuubuzi b'emondi okuruga omu katare akarikumanywa nk'aka Kabale Central Market okubaasa kureeba eki barikubaasa kugamba aha nshonga ezi kandi hoona nabo barigayo n'okworeka okukwatwaho kwabo barikugira ngu obwa hatiiya enshoza yaabo ni mpango munonga ahabw'okugira ngu emondi tizakiine kasente kakuzirigamu kandi nooshanga obumwe ebizibu byaba bingi ebi barikutunga. Emondi zaitu waagurira aha kiro kiri beta mbuza oti ahabw'enki? Ku oraagure kiro 18 oramanya ngu ndagiguza 2000 oyihe 2000 kwonka ku barareeta enshaho eijwire bakuseera kwonka waaza kupima aha kiro tiwooguza aha kiro otagurize aha kiro kandi beitu abantu baingi barenda kiro baamanyiriire kiro. Twobire turenda n'ab'omu kyaro bamanye kiro baragiguza zingahe, bahika kunu baragituguza zingahe. Hati nikwe tubone nk'oku twaguza itwe nk'abashuubuzi. Kwonka bo barenda barete amashaho gaijire kandi enshaho akuseere kusinga wagura kiro yo oramanya ngu wagigura ezi. Ku baabaire bapakiraga eshaho mpango niiwe okyagireeba oreeba egi eshaho. Hati aija naagamba nk'emitwaro abiri kwonka iwe orikureeba ngu ninza kwihamu 25. Kwonka butya barapakira obushaho bukye hati nikikyareetera kugira ngu twagurira aha kiro nituganyirwamu. Baata aha munzaani nituganyirwamu ahabw'okuba noomanya ngu omuri egi shaho harimu kiro yaaba ni 140 naagigura 20,000 naanye naafunamu. Kwegutiya mpango waagiha kasitoma aragyenda ashemereirwe kandi omunzaani ku orapimira omuntu omunzaani kiro ezi arenda akyahika yaazitwara obumwe oshanga zitahikire ahabw'okuba eminzaani ei turikukozesa tituragyesiga kurungi. Kwonka obwo twaba turapimisa obudeeyi twijuza eshaho, kasitoma kyayija akyareeba eshaho eri mpango agiramuza nk'oku eri kandi akuha esente nk'oku eri. Kwonka hati omunzaani ku orapima kiro nka 50 hati waaziheereza kasitoma, Ahabw'okugira ngu baakasitoma bamwe tukaba tubamanyirize eshaho empango, hati abagira okwetondekwa ngu twabaha ebicweka bitahikire. Abashuubuzi abamwe hoona bayongyera n'okugira ngu obwahatiiya baakasitoma baabo batangire kukozesa enkozesa y'okushanga ngu nibapima kandi oshanga baateeka aha za minzaani kiloguraamu y'emondi yaarugayo n'okugurwa shilingi 16 ekibarikugira ngu obwahatiiya tihaine kasente koona akarikurugamu omuri ekyo ekibarikugira ngu gavumenti eine kugira eki yaabakora. Aha munzaani kandi oshube oguze aha munzaani so ekyo kibonera ahabw'okuba nomanya oku orakibaransinge aho aho niho orikwijira kikakuyambira shana may be washanga nk'omunzaani obundi ngu gufiire ninga ki kwonka kitari nk'ekyo aho omunzaani niguba guri murungi. Abaingi nibaija bakwenda eminzaani abaingi waaba ogwine nogumuteraho. Kandi waaba otagwine, noobaasa kuronda neiba waawe opime aha munzaani. Za Asiimwe Kagise ahabwa GNTV agarikwotsya. Disiturikiti 14 ensya eziri omu ihanga ryaitu erya Uganda eriizooba zaheebwa za gureeda n'ebindi bintu bingi munonga kubaasa kubahweraho omu buheereza bw'okutereeza eby'enguuto omu ma disiturikiti aga. Honourable Minister Katumba Wamala obu yaaba nabahereza za grade ezi yagira ngu bazikozese gye kurungi kandi bareebukye ngu omurimo gwagyenda omu maisho batakaaba nibaaba abashomankuzi narishi abakukozesa kubi ebi gavumenti erikuba ebahaire. Omushaki waitu w'amahurire reka abitwitsityeho. Kizibu nnyo naddala ku mafuta ag'ebidomola. Kyetuvudde tubagamba mufube nnyo okulaba nga mufuna amafuta ku Shell oba ku Total. Naye gano amafuta ge mugenda mugulirira mu bulobo agasinga gabaamu ebicaafu. Ekyuma ekyo kirina ekintu ekitibwa nozo abamanyi ku by'emmotoka mumanyi nozo ey'emu egula miliyoni 6 bwefa emu ate kirina nozo nga 12 kakati ogenda okuteebereza nga zifudde disitulikiti ejja kuba tesobola kukidaabiriza. Ekirungi era tukibagambye biri ku waranti ya mwaka ogu gumu kasita oba nga ogikozesezza bulungi. Njagala okutwara omukisa guno okusiima Pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni olw'okulaba nga yakola kyonna ekisoboka okufuna ssente eziwera biliyoni 34 ezaleese ebyuma bino ebya disitulikiti empya 14 ezibadde tezinafuna mashina era tusuubira nti disitulikiti zino ezifunye ebyuma bino olwaleero zigenda kubikozesa okulaba nga bakola ekyo kyennyini. Njagala era okwongera okusiima Genero Katumba Wamala jjajja wange olw'okuba nga yeekulembedde minisitule eno bulungi ne baba nga basobodde okukozesa ssente zino kye zaalina okukola. So jajja nkuyozayoza, njozayoza ne banno bonna ab'okola nabo mu minisitule, Mukulu Musa Ecweru ne Fred Byamukama. Njagala okusiima ba technical people olw'okuba tutuuse wano wetuli. Disitulikiti ezifunye ebyuma bino byonna tuzoogedde, saagala kuziddamu, naye tusaba e, ebyuma bino bikole omulimu gwennyini. Tugezaako okulaba nga enguudo eza disitulikiti zonna ziba nga nnungi nnyo, bikole bulungi yadde za ttaka, naye nga abantu basobola okutwala ebirime byabwe mu katale, abaana bagenda ku masomero, abalwadde bagenda ku malwaliro, n'okulabira ddala nti disitulikiti n'abantu baffe aba bulijjo batambuza ebi Karuhanga ate nkigirira abantu b'e Rwampara East Constituency mu palamenti eno. Leero lunaku lwa ssanyu era tuyozayoza Pulezidenti Museveni ne Prime Minister waffe ne palamenti bonna abakulembeze abali mu gavumenti eno. Kino ekituuseeko leero kya ssanyu era tusanyuse nnyo kubanga ffe disitulikiti empya ezibadde nga tetulina byuma tubadde tukola amakubo gaffe mu bugubi. Leero tugenda kusala amakubo kubanga palamenti yakikola dda neteeka biliyoni emu ku disitulikiti, sente weeziri, naye disitulikiti empya tubadde tulina sente netusooka netulinda endala zikole ffe tukole oluvannyuma. So osanga nga ne burnout sente okuzikozesa nga tubadde tetukisobola kubanga tubadde tulina sente nga tetulina byuma. Ogenda n'oborrowinga ebyuma olumaliriza nga ng'okoze ki nga bivuddeko nga sente tofunye time bali babitwala ne bakola. So nze nsiima nnyo gavumenti kubanga kino kigenda tuyamba okwongera kilometers eziri motorable mu constituencies zaffe ne districts zaffe. Nyanziza. Misuse. My ministry prepared a set of guidelines for use, care and maintenance of the equipment which were distributed to the cows. Is there any cow here who's never got those guidelines? I think all of them did. Additionally, each of the chief administrative officer signed a memorandum of understanding with my ministry to ensure that the guidelines are adhered to. Abuse of the equipment will lead to its withdrawal. This one I want to be very clear. Recently we had a case in Kagadi. The Honorable MP called me, said, no, you are going to cause us problems. I said, yes, but you failed to look after this equipment because it was tracked and found in somebody's farm, not on the road. And so I want to assure you that this equipment should be used for what they are meant for. If there is any abuse, we shall move in very fast and withdraw the equipment. Together, let us embark on this journey with determination, optimism, and a shared vision of the nation united by progress and prosperity. Once again, let us all thank His Excellency the President of the Republic of Uganda for his vision and tremendous support in ensuring that Uganda achieves a reliable and safe works, transport infrastructure and services. And everybody present, today is a day. Let me take this honor and privilege on behalf of the President, the government of Uganda, to officially launch this. This is a Motorola, motor grader, a wheel loader. To launch the wheel loader, the grader, and every equipment that is here to go to Bugweri and all the new districts for God and my country. Tambula driver, tekamu omuliro, tambula tambula paka Bugweri. Bugweri, Bugweri oye! That goes to Bugweri now. Desire Asimwe Kagyese ahabwa GNTV agarikwotsya. Webale munonga Desire Asiimwe Kagyezi. Beitu kandi egyo amahurire ago gatureetera kuhendera amahurire gaitu g'erizooba kandi nimba Kristya y'okwo yoona ahi mwaba musiibire kandi nimbendeza ekiro kirungi beitu kandi otakayebwa nyenkyakare nitugaruka Booma. Naanimbasigira enfumu y'erizooba Nigira ngu abaragaine tibeetana. Nyenkyakare nituza kumanya ngu abaragaine tibeetana nikimanyisa ngu omuntu yaaba aragaine naiwe kubugabuganira omu mwanya kananka, tokuza kandi kugaruka kumweta ngu haza oijukye twije tubugabuganire aha n'aha. Mbwenu naanye ninkushaba ngu abaragaine kandi bateetana. Nyenkyakare tweshangye Boma Grounds omu kasheeshe shaaha ibiri. Natsigara ndi Claire Tumwine, puroguraamu ya Evening Special erimu neija ahari shaaha ishatu z'omwabazyo na Bishop Dokita Silas Tayebwa hamwe n'abaheereza ba Ruhanga ab'amaani abari omu rurembo rwa Mbarara na puroguraamu ezindi nyamwingi nyamurungi eziri hanu ahari GNTV narishi Good News Television erikukuheereza amagara. Murare kurungi.